วัสดีทุกคนด้วยวันนี้อยู่กันในdishonored 2มี2อย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากช่องเราก็คือนี่เป็นคลิปแรกที่กูไม่ได้เล่นกับเพื่อนกับอย่างที่2นี่คือคลิปในเรื่องคลิปแรกซึ่งขออธิบายก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้แปลในเรื่องอะไรแบบแปลไปเลยนะแปลระหว่างเนี่ยเพราะผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยเก่งผมก็เลยจะไปแปลตอนที่ผมไปตัดแทนถ้าบอกว่าในคลิปอาจจะได้เสียงตัวละครไม่ก็เสียงผมบ่นอะไรพวกเนี้ยแต่จะไม่มีผมแปลภาษานะเดี๋ยวผมจะขึ้นซับไตเติลไว้ด้านล่างให้โอเคไหนละทูทอเรียลก่อน one star tutorial ใช่ดิกูไม่เคยเล่นเกมพี่นี่โอเคผมไปทูทอเรียลเสร็จแล้วเอาละได้เวลาเล่นแคมเปญกันละ let's go ผมมีแต่นิ้วนี่คือการเล่นครั้งแรกเพราะฉะนั้นจะไม่มีการโกงอะไรเกิดขึ้น easy medium hard really hard custom โอ้ยัดไปเอามีเดียมแล้วกัน Do you want to start the tutorial กูเพิ่งเล่นไปเองไงWhy do we celebrate the anniversary of an assassination? 15 years ago, in the middle of a plague that nearly destroyed Dunwall, a paid killer assaulted the palace where I was born and stabbed my mother in the heart. In the aftermath, the men who sent the assassin tried to use me as a pawn in a game of power. They would have succeeded, but my father, Corvo Attano, hunted them down and cut their conspiracy to pieces. All these years later, am I the ruler my mother wanted me to be? Now, we face a new crisis. A monster the papers are calling the Crown Killer has been picking off my enemies and dressing it up like my father and I are responsible. I don't know whether to get on a ship and sail to the opposite side of the world, or to have everyone around me executed. Oh wow ภาษาสวยดิอ๋อทางเข้า Why are you Watch your step, Majesty. Not looking forward to all the ceremony today. Your signet ring. There. You're ready. Thank you, Alexei. Open the doors. อ๋อเล็กซี่ตู้ใหญ่เนาะโอ้ว้าว All hail Her Imperial Majesty, Emily Caldwin. Loyal subjects, we're going through a difficult time, but today we honor my mother, the late Jessamine Caldwin. May her memory survive through the ages. Emily. You look tired, Father. Every year, I think the anniversary of Jessamine's death will be easier, but it never is. I wish Mother was still the Empress. I don't think I'm very good at this. You're still learning. Don't worry about the rabble-rousers, and we'll catch the Crown Killer, eventually. People are saying it's you, that these assassinations are a misguided effort to protect me. No, someone's trying to make us look guilty by targeting your enemies. I wish I could just run away from all this. Sometimes you do. You think I don't know about your nights out on the rooftops? Courage. The ceremony will be over soon. Royal Protector and Father. I should have passed a law against that combination of titles years ago. Your Majesty, before we begin the day's observances, we have an unexpected visitor. Duke of Serkonos. Ramsay says the Duke is bringing special gifts. That's intriguing. His Grace Luca Abel, Duke of Serkonos. หุ่นยนต์ทองคำเหรอน่ากลัวจังวะ Mechanical soldiers? Amazing. What is this, Ramsay? I didn't authorize those things. Your Imperial Majesty and Royal Protector Corvo Attano, a native of our homeland. Serkonos offers condolences on this sorrowful day, and gifts to remind you of our nation, the rising star on the southern horizon. We thank you, Your Grace. Save your thanks. For now, I give you the greatest gift of all, family.
I present the lost sister of Jessamine Caldwin, your rightful empress, Delilah Caldwin. Impossible. My mother Oh had a shit. sister. My dearest. โอเคเดี๋ยวผมอธิบายตอนที่คัสซีนจบนะ It's not true. ไม่คัสซีนจบมึงก็ไม่อธิบายมาเดี๋ยวกูจัดการเองโอเคมาละสวัสดีทุกคนผมคือด็อกเตอร์มีสาระที่หน้าตากูเหี้ยมากเลยวันนี้เราจะมาให้สาระเกี่ยวกับตัวละครที่ผมพูดกันตัวละครที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้คือเดลิล่าขาวเหี้ยทุกอย่างช่างแม่งเป็นตัวละครที่เคยโผล่มาแล้วใน DLC ภาคแรกหรือไม่ก็เคยโผล่มาในภาคแรกจำไม่ได้เหมือนกันตัวละครนี้จริงๆหายไปแล้วล่ะจริงๆไม่ควรจะมาอยู่ในภาค2ด้วยแต่เดี๋ยวก็ดูไปแล้วกันเดี๋ยวก็รู้เองอะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองว่ามาทำไมแต่ถามว่าที่ผมตกใจเพราะอะไรเพราะภาคแรกจริงๆแล้วนางแม่งตายไปแล้วไม่ก็หลุดเข้าไปในโลกกระจกเรียบร้อยโลกภาพวาดเรียบร้อยผมก็เลยตกใจว่ามึงมาได้ยังไงแค่นั้นแหละโอเคไปดูคลิปมันต่อได้ My father was Emperor Yuhorn Jacob Caldwin, and Jessamine was my younger sister. At the time of her death, I wasn't ready to make myself known to you, and I was forced to leave Dunwall. But now I'm home. If you really are my mother's sister, you're welcome to stay as long as you like. Little sparrow, blackened by bad memories, I'm here to relieve you of your crown. My father's promise, whispered in secret so many years ago, is now fulfilled. Watch your tongue. Emily Caldwin is the daughter of Empress Jessamine Caldwin. Royal Protector, how naive to think you could get away with these murders. Living in my palace has protected you, but that's over. Hear me, all of you. Your rightful empress has returned. All hail the Empress Delilah. Yeah. First of her name. You have Arrest that. Emily Caldwin and That her go father about the for Yip the and- Crown Killer murder. What? ขอโอ้ชิตอ้าวโย what the โอ้ย Sword can't still my heart. โย what the ทำไมมันฆ่าไม่ตายอ้าวเหี้ยเอาพลังไปด้วยโอ้โนมาสอดไม่มาสอดไม่ได้ต้องมาสวอตอะไรมันต้องต่อยเหรอโอ้ฮะเปลี่ยนได้โอ้ shit แต่ไหนก็ไหนแล้วภาคแรกเราเล่นเป็นคาโวหรืออะไรสักอย่างแล้วเราไปเล่นเป็นเอมิลี่มันหัวมายูเพย์เอมิลี่ yes Cast you in cold อ้าว mud. ไม่ Sweet girl, over time you'll come to love me. Perhaps someday you'll see me as the mother you lost. But until then, you'll be kept out of trouble. I'll lock Lady Emily in her chambers, then I'll bring her to Coldwood Prison until her trial. Whoop. My father lost it all when I was a boy, so now I wear this uniform, and I send 20-year-olds out to patrol the rose gardens instead of drinking with the men from the shooting club. Ow. Captain Ramsey, I heard shouting. Lady Emily, what happened? นั่น Be นะ all สิ่งที่ Captain เกิดขึ้น Mayhew. ว่าต้องไป Well, that's the Royal Protector's fancy weapon. What kind of sword folds in half? ที่จะขัดขืนเล่นเลยอีหนู There's a legend in the Tower Guard about the Empress's last resort, a safe room inside your chambers holding enough gold to buy a good-sized island. They say that this ring is one of the only 2 keys to exist. มึงจับกูอย่างนี้นะ อยู่ดีก็โดนรัฐประ What หาร happened? Alexei. จริงๆมันจะไม่ขนาดนั้นเถอะแต่แม่งฆ่าคนมึงฆ่าเด็กอ๋อเดี๋ยวไม่มี Nothing I can do alone.
I need to get out of here. โอเคโอ้นี่อะไรพี่พิมพ์ตัวสอนเหรอพิมพ์ได้เดี๋ยวกูจะพิมพ์ไงนะกูไม่มีแขนกูโดนมัดอยู่ด้วยนะตอนนี้โอ้ชิดเอาออกได้เว้ยโอเค How many times have I looked at that skyline? It feels like everything just changed. บินได้ปะลบบินไม่ได้ให้กูไปไหนเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วกันตรงนั้นมีหน้าต่างกันนี่เปิดได้โอเคมีทางออกเดียวแหละไม่จะหัวเนี้ยDelilah is some sort of witch. How is this possible? I was worried. Oh, shit. Where's the royal protector? There's a coup underway. My father is... He's imprisoned, for lack of a better word. You've got to get out of the tower. Through your safe room. There was a captain earlier today, down at the docks. Looking for the royal protector. Find her. Get out of Dunwall. Alexei, I'm sorry. Goodbye. Oh no มีคนตายเราต้องทำตัวเป็นคนดีหน่อยโอ้ว่ะของดีอ๋อไม่ต้องทำตัวเป็นคนดีขอเวลาสักครู่เดฟรูมงั้นเลย I need my signet ring. Signet ring ได้โอเคเดินเฮ้ยเดี๋ยวเสียงคนหน่อมยังไงสัตว์ These bastards are working with Ramsey and the Duke of Serkonos. โอ้แจ๊โอเคก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงอธิบายใครเขาเรียกช่วงนั้นว่าแบบนั้นกันวะเขาเรียกว่าช่วงมีสาระโว้ยโอเคอธิบายง่ายๆระบบการฆ่ากับระบบการสเตลของเกมนี้ถ้าคุณนี้มันจะมีให้เลือก2อย่างระหว่างฆ่ากับทำให้สลบซึ่งถ้าอยากมูก็เลือกฆ่าแต่ถ้าอยากเล่นยากหน่อยก็ทำให้สลบแต่มันไม่มีผลต่อฉากจบในเกมซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่ภาคแรกมันมีกับ DLC มันมีก็เลยไม่ชัวร์เข้าใจไหมถ้าเชื่อผมว่ายังไงพวกเราก็เล่นสเตลกันอยู่แล้วใช่ไหมคนในคลิปด้วยใช่ไหมมึงเล่นสเตลใช่ไหมฮะเล่นสเตลคนดีใช่ไหมไม่ฆ่าหรอกเนาะเอาละลืมไปต้องกดโอเคซ่อนศพเรียบร้อย Take you whiskey bitch What was that? กดผิดว่ะ Traitors. สุนทรยศโอ้มีเงินเก็บด้วยว้าวอย่าเฟ้นไม่ต้องสอนกูได้ตัวเลี้ยวแล้ว It's the royal chambers. Okay. Assuming I don't accidentally lock myself in this damn safe room. We'll cover for you if anyone from the Duke's party เรา returns. จะสเตล This is ด้วยกัน exciting. ใส่แก้วนะ Everything's changing. Yes, the natural order is reasserting itself. He's asking for trouble Did you over hear there. that? มี3ตัวจะสเตลยังไงดีถ้าฆ่าได้แต่ถ้าจะสเตลก็โอ้ชนอนสีหมี Oh, I wonder who that was. โอ้ Hey! I could swear I saw something. อย่าหันมาThat's Emily โอเคได้แล้วโอเคมานี่ที่มึงมานี่ล็อกกูลืมไปทำอย่างนี้ได้ช่างแมนกูทำให้กูเห็นในคนหน้าไอโยโอเค Pay for this. But I need to get away from here. ไอโรพ่อกุญแจได้แหวนกลับมาแล้ว This won't leave my hand again. มันกลับมาอยู่ในมืออีกแล้วไอโย You can't help me now. Killed for their loyalty to me.
Damn the Duke of Serkonos. Damn Delilah. อ๋อโอเค ห้องรับมีอะไร Anton Sokolov made this lock. เป็นห้องลับที่แบบมันดูไม่ลับเลยอ่ะดูมึงทำดิเนี่ยดูมึงทำดิดูไม่ลับเลยอ่ะแต่มึงเอาสมุดซ่อนยังโอเคอยู่แต่นี่ไม่ลับไอ้เหี้ย I spent so many nights in here after the rat plague. Red pig โอ้ว้าวเดี๋ยวนะ I better take these. โอเคเลือดจริงด้วยหิวงั้นเลยแล้วจะหิวยังไงล่ะหิวไงอ่ะอ๋อพีกได้ไปเลยเพิ่งรู้อ๋อกด R โอเคหิวไปแล้ว Pistol Bullet มีปืนได้ใช้ด้วยโอ้ Pistol Bullet โอ้ Pistol โอ้ว้าวโอ้กูไม่ได้เห็นปืนนี้มานานแค่ไหนละกับต้องสองทางไกลมั้งนะโอเค เดี๋ยวกดคลิกซ้ายยิงเอากูแค่อยากเก็บอะเก็บไม่ได้ช่างแม่งแล้วกัน The reserves won't help against มีเงิน Delilah, even if I had a way to carry it all out of here. กดคลิกขวายิงคลิกซ้ายตีควายอะไรของกูเนี่ยนะไม่มีอะไรให้ขโมยเลยเฮ้ยแม่งเลยว้าวน้ำมีอะไรอีกไหมไม่มีช่ำมันโอเคไปเปิดประตู Until I understand this, I have to go into hiding. โอเคถ้าปืนลั่นจะเป็นยังไงเนี่ยเฮียอยากลองเหลือเกินโย่ดูทูทุขโมยได้ก็ดีดันวอ Gotta get out of กู Dunwall. อยากจะบอกว่าสูดอากาศในที่สุดก็ได้ออกมาสูดอากาศแต่อากาศดูไม่น่าสูดมากเลยอะทำแบบที่พ่อเคยสอนสปีดรัน What do I have to do to help my father? โอ้ What do ชิ I have to become? Oh no Stop check down You're not fit for the watch uniform. Oh, shit! Traitorous dog. ปืนลั่นขอโทษปืนลั่นไม่ยิงเราขีดขวาได้ไอ้ยัยปืนลั่นเต็มหัวเลยสัสกูผิดอะไรผิดอะไรอยู่จริง What's going on here? The city is crawling with the Duke's men. I need to find a ship. Careful. We're sitting ducks here. วันนี้เปิดได้ฮะ Former Empress Emily Caldwell has been accused of high crimes against the state. เศร้าเก็บมา Anyone caught harboring her is equally guilty of treason. You aren't going anywhere! You're surrounded! ยิงแม่งเยี่ยมไม่ไหวแล้วยิงแม่ง Damn it! อ๋อนี่อย่าทำเลยกู Come on! มีตัวประกันเฮ้ยโอ้ย The city is crawling with the Duke's men. เฮ้ยเหี้ย Your eyes peeled! Whoa! What was that? Did you hear that? Wonder what I'm dealing with. Think you're Oh. scaring me? ไม่ได้ทำไม่ให้หมดเลยแล้วกันตรงเนี้ยเอามาออกทีนี้เราก็เดินทางโอเคไม่สะดวกเท่าไหร่ยังมีคนอยู่โอ้ยyes give me the fish เอ้าอ๋อผมตาย Attention, Dunwall citizens. ไม่ต้องหันมามึงอะ Dunwall citizens. As of today, Delilah Caldwell
Caldwin is our new empress. All hail Delilah, first of her name. Further, the former empress, Emily Caldwin, is now wanted for treason. Any of you found harboring Emily Caldwin will be fined and arrested. People of Dunwall, stay in your home. You're advised to stay indoors during this time of unrest. เห็นหนูแล้วกูรู้สึกเกลียดยังไงไม่รู้เนี่ยเมืองดันวอร์ซัดด้วย โอเคตอนนี้มันไปได้อยู่ Citizens of Dunwall, listen up. ภาค For นี้ the จะเป็น sake ข่า of ว your ให้กูใช้จริ family, ง turn over all information concerning Emily Caldwin and Corvo Atano, wanted for murder and treason. ไปได้เว้ย Gotta get away. I should talk to the captain of that ship. ชิปหายแล้วมีคนเห็นอย่าโอ้ยยัดแม่ปืนลั่นชิบหายแล้วปืนลั่น Did you hear that? ปืนลั่นกูอีกแล้วกูไม่สู้แล้ว You know what to do. พ่อกูสอนปากกลัวมาเฉียบไม่ได้โอ้ยโดนทิปพ่อกูสอนปากกลัวมาอย่างนี้ Road is blocked by order of the city watch. พ่อกูสอนให้ซ่อนด้วย What am I supposed The to do fuck? now? ยังจะเห็นอีกเหรอ Not my concern, citizen. I'd Funny, advise you dude. to return to your home. If I can't get through, that's it for my shop. The เอ้าเหี้ย crown killer. เอ้ยต้องสักหน่อยแล้วนะโอ้ยเย็ดแม่ What was that? เงียบๆอย่าฟันกูฟกมานี่อีกตัวหนึ่งเรียงตัวยกศพแล้วโยนเอ้ยอย่าเรียกว่ายกศพเรียกว่ายกล่างแล้วโยนอ้าวไม่ให้มึงนั่งไปนอนในนี้เอาปิดเรียบร้อยโอเค let's go อย่ากรีดกัน Road is blocked by order of the โอ้ city มันก็ watch. มียาอยู่นี่หว่า Locked. What am I supposed to do now? Not my concern, citizen. I'd advise you to return to your home. If I can't get through, that's it for my shop. The entire month will be ruined. โอเคตรงนี้มาได้เยี่ยม Trust me. You don't want to be out on the streets right now. Move along. เอ้ยโย People of Dunwall, aiding a fugitive is now Money, punishable demon. by death. โอ้ว้าวพี่ Aid the city watch in this time of transition. ช่วยหลับสักแป๊บหนึ่งนะไปหลับอยู่ใต้เนี่ยโอเคตรงนี้อ้อร่างไร้วิญญาณอ้อเยอะเลยอ่ะไม่ใช่น้อย This wool, it itches like mad. เอาละก็จะมีเงินให้เก็บนะเจ้าด้วยโอ้เหี้ยจะขวดยาพวกติดเหล้าติดยานะแม่งไม่มีเงินเลยหยิบเมมเฮ้ยดี Think I heard something. บอกมานี่ทำเหมือนตอนเล่นเมโทรอิสุดัตไล่สเตลแม่งเดียวถึงจะไฟกูสเตลโอ้ชุดเรืออยู่นู่นตรงนี้ไม่ได้โอ้ชุด Hello? ไม่เห็นกูจุ๊ไม่เห็นกูจุ๊ไม่เห็นกูจุ๊ไม่เห็นกูอย่าเห็นกู Someone is asking for trouble over there. โอ้ย You're แม่ so dead. บอกสิบอกโอเคมาอย่ามายุ่งจุนจานบอกอย่างเดียวบอกหนีอย่างเดียวกูต้องเก็บแม่ไม่ไหวแล้ว If I can't Sure, get he through, knows that's how to it talk for with the my boss. shop. The entire month will be ruined. Wait, Hey. I'll have a look over there. You don't want to be out มึ on ง the เห็นได้ไงวะ streets. I'll check ว่าแต่ around. มานี่ก่อนเฮ้ยเห็นนะฮะเห็น
ห็นเหรอไม่ไหวละบล็อกฟันนี่มันจะฟันกว่ามาดิฟันมาดิโอ้ยจะตายคิวได้ไหมคิวไม่ได้บล็อก1 ศพบล็อกก่อนโอเคไม่1 ศพกูนี่ว่าการฆ่าดีกว่านี้แหละกูเหมาะการสู้มากกว่าการสเตลชิตไม่เพื่อเอนดิ้งที่ดีกูต้องสเตลถึงแม้บางทีกูจะไม่อยากสเตลก็ตาม Getting so one can't even breathe no more. Hello sir Hiya fuck up เอาละช่างแม่งเรื่องผมรีบไปเดี๋ยวคืออยู่นู่นชิตไม่เห็นได้อยู่มั้งเดี๋ยวได้อยู่เชื่อผมครับพวกเขาไม่ตายหรอกเอโยพนมนายไม่ตายใช่ไหมโอเคไม่ต้องกลับขออนุญาตจับล่างของชายพวกนี้ขึ้นมาด้านบนสักครู่หวังว่าล่างเขาจะมีประโยชน์ Hello? What is going ล่าง on? คุณมีประโยชน์จริงด้วยมาแล้วผมเดี๋ยวเขาได้ขอบคุณมากเห็นเห็นไหมครับคนที่โดนทำให้สรุปเนี่ยเขาไม่ตายเห็นไหมยังได้เสียงกลอยู่เลยแต่ผมว่าเขาน่าจะอยากว่ายน้ำมากตายเขาว่ายน้ำมึงอ่ะนายจะไม่ตายใช่ไหมโอ้จะเป็นอย่างนั้นนะกูเกลียดได้แบนด้วยโอเคตายแล้วหลายสัตว์So, there's some kind of shitstorm happening here in Dunwall. The old man... Lady, you want to hear what I've got to say. I guarantee it. Lady Emily, you won't get far with that face. Stamped on half the coins in the city. There's a coup underway, and I'm being blamed for the Crown Killer murders. I don't care what my face looks like. My name's Megan Foster. I work with an old ally of yours, Anton Sokolov. We learned something scary down in the south, and I came to warn you. I know, Anton, but Corvo's gone. The Duke of Serkonos is here with a woman named Delilah. They massacred everyone in the throne room. Then she did something I can't explain. There was nothing to do but run. Sometimes that's all you can do. This is my ship, the Dreadful Whale. We can head out as soon as you're ready. I need to get to Karnaca where the Crown Killer murders started. Delilah must have been down there for a while, and I've got to figure out what's going on. You're Corvo's daughter. I'll give you that. Should we go? Okay, yes, I'm ready. โอเค อันนี้อะไรอะวิลเลียนคิวค่ะดีคิวนี่หว่าโอ้โหแยกไปทางอัสโซอันนี้มากกว่าไม่ใช่สองนี้โอเคก็ได้เดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวทีนี้กูจะสเตลดีๆแล้วแต่บางทีอาจจะมีติดเล่นหน่อยโอ้เชี่ยที่นี่1,900เลยแล้วก็มีโอเคและโอเคมาที่เดียว Am I still aboard Megan's ship? Feels odd. โอเคมาละไม่มีอะไรให้ปล้นเลยเหรอ fuck อย่าล็อกประตูดิเอ้ย
อ้าว What is this place? Where am I? กูดูนี้กูนึกว่าเรือหันไปโอ้ชนี่ที่ไหนเนี่ย I can feel something moving closer. เอ๊ะทำไมคุณเหมือน Watch ที่ it. จะภาคแรกปะอ้าวเอาไซเดอร์ไม่ได้เจอกันนาน I'm a friend of your father's from the bad old days. I never expected us to meet. I watched your mother die at the hands of schemers who wanted your little empire. Then you were rescued by a killer in a strange mask. I thought that was the end of the excitement. But Delilah and the Duke are flies in the ointment, aren't they? How many of your own subjects are you ready to slaughter? And what are you willing to become? 15 years ago, I asked Corvo that last question. This is the moment that changed him. Now it's your turn, Emily. ถามอะไรอ่ะ โอเค no power mode กูเข้าใจแล้วอ่ะก็ได้รวมก็ได้ Burns from the inside. I feel like I'm standing at the edge of. กูต้องการพลังเยอะแล้ว อยากเล่นเกมนี้ง่ายๆหน่อยไม่ใช่มนุษย์นะเว้ยกูคือปีศาจ All the stories. อันนี้ They're เทเลพอร์ต true. โอเค Incredible. ทำแบบภาคก่อนได้เลยแบบโดดไปแล้วก็บลิงอันนี้บลิงขึ้นไปด้านบนปุ๊บได้ไง This ภาค is แร how ก I'm going to save my father and Hello, reclaim Paul. the throne. โดดง่ายกว่าภาคแรกนะอุ๊บโอเคโอ้เชี่ยมันดึงเอ้ยโย่ห้วยอ๋อมันเป็นการดึงเดี๋ยวไอ้ที่นี่พลังอะไรบอกได้ปะไม่บอกว่ะไปดูที่ทูทอเรียลแบบเหมือนจะเป็นการดึงมันเป็นการดึงไอ้เหี้ยไม่ใช่เทเลพอร์ตไอ้ควายงง What is that? Know you. Do you remember? It's been so long, and you've been through so much. Even as an echo of myself, it's good to know you're there. Mother? You're here, but you're not here. In my hand, but somewhere else. Only the last of my essence, with you for a while. If only I could reach across this great expanse and take you into my arms. But I have this to offer. My gift and my curse. Summon me to your hand, and I will guide you when I can. นี่อะไรอ่ะ Tutorial the Heart User In the sky here. มันเหมือนในภาคแรกอ่ะไม่รู้แบบว่า Should be here. No one should. เฮ้ยปีรัด Who is Delilah really? How could she? I don't understand. ปีรันไอ้ยาโอเค Delilah slit a man's throat for a pair of shoes and painted some of the most brilliant portraits of the age, all in the same year. Survival and ambition, art and magic, with a cunning that makes sycophants of those around her. All of it leading to what you saw at Dunwall Tower. Delilah's playing the long game, and now she's an empress. But I'll let you in on a secret. She's got her eyes set on a much greater prize. When I was 10 years old, bored with my lessons, I dreamed about sword fighting and sailing the ocean. Now I'm realizing that the world is more off-kilter than I imagined. Everything has been turned inside out, but I'm not gonna stop fighting until it makes sense again.
Karnaca is the southernmost port in the Empire, once proud but fallen into disarray. Under the new Duke, the Grand Serkonan Guard has gotten increasingly oppressive. Beatings and firing squads. The Bloodflies are said to be worse than ever. This is the birthplace of my father. Megan Foster keeps to herself, like she's hiding something. But she helped me escape Dunwall, and for now, I need a place to stay out of sight. Delilah and the Duke made me look like a murderer, using the Crown Killer to butcher my political adversaries. They took what was mine, and I'm gonna get it back, even if I have to burn this city to the ground. Okay. ตื่นแล้วล่ะปนได้ไหมปนได้ไหมปนได้ไหมปนไม่ได้โอ้ขี้เกียจอ่านแปลเราเองเด้อ I show you how to sell fish รอnow ต้องไปต่ออยู่นู่นแต่ก่อนอื่นฟาร์มแป๊บโอ้เรือเอ้ยหนูไอ้มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีจะลูก The jewel of the South. My father's birthplace. Must be cursed. You're up. When you're ready to talk, I'll tell you what I know. Why is this here? It's Delilah. Anton started it just Always tinkering, painting, or living life with gusto. That's Sokolov. Oh, you got that. Yes. เรื่องเต็มไปด้วยชื่นใจมาเริ่มคุยกันเลยเริ่มงานกันเลยก่อนโอ้ดึกไปด้วย All right, you've explained part of it, but what were you and Sokolov doing here? The old man loved Karnaca, but he'd caught wind of a conspiracy tied to the Crown Killer. He wanted to warn Corvo. There are reports about tensions rising, corruption, street violence. I didn't give it much mind. Usually the local authorities resolve that sort of thing. The new Duke has let things slide. But Sokolov concluded he might be the head of the conspiracy. He came in looking shocked, and if you've heard his after-dinner stories, you know that's unusual. We were going to set out for Dunwall, but something happened. The Crown Killer. Yes, the hatch ripped open and Sokolov screamed. All I caught was a glimpse of someone carrying him across the deck. I followed as long as I could, toward Addermeyer Institute. It's run by the alchemist Hypatia. Maybe the Duke is using a patient of hers, the Crown Killer. Addermeyer. All right. I'll get inside. The Crown Killer has to be eliminated, and if the alchemist will cooperate, maybe I can learn something about what happened to Sokolov. Wish me luck. If you need my luck, Sokolov's as good as dead. When you get done at the Institute, disable the watchtower. Once it's down, I'll bring the boat around. We'll take the skiff to the shore when you're ready. Hey yo, I can kill you. Take เหมือนเห็นเขาว่า take หรือทอกว่าเมื่อกี้นี้อ้าวมีรูนอยู่ใต้น้ำด้วยเก็บแป๊บนี่ไงเก็บยับนิวรูนกดเจมอะไรอ่ะอ๋อเหมือนภาคแรกนี่หว่า
อันเนี้ยมัน put yourself ไอ้สัตว์ teleport มีไหมteleport อ๋อนี่สกิลไม่เกี่ยวอันล็อกยังไม่ได้อ้าวได้เว้ยอันนี้เอาไว้ดูว่ามีใครบ้างนบยังไม่ค่อยจำเป็นจะหายใจไม่ออกแล้วโอเคโอเคโอ้ยเรือแล้วโอเค Ready for me to drop you at the docks? อ่ะ ready ไป Let's go see the streets where my father grew up. Off we go then. It won't do to be recognized. I'd take you to Adamire by boat, but security's too tight. The Grand Guard have a watchtower there. Go inland and use the carriage station. อ้าวเดี๋ยวทำไมซ้ำไม่ขึ้นขึ้นวะเมื่อกี้นี้ Before his death, the old Duke of Serkono spent decades building up Karnaca. After Duke Luca Abel took over, he started draining the wealth out of the city as fast as he could. Orgies and week-long feasts. Having more fun here than we were in Dunwall, it seems. Watch yourself on the way to Adamire. The Duke's given the Grand Guard run of the city. Strangers get attacked on sight. I'll keep my head down. This is a good spot. Reach Adamire, take out the Crown Killer, and find out where Sokolov was taken. The alchemist, Hypatia. She'll help if she can. Sokolov likes her. I'll see you later at Adamire. Just wait to bring up the boat until after I've disabled the watchtower. แต่เวลาช่วงภาพกากภาพบรรยากาศหน่อยนะเพราะผมปรับโลนะคอมผมไม่ได้แรงขนาดนั้น Welcome to Karnaca, stranger. โอเคเอาละผมว่า Careful with that sword. Vanguard won't like it. ผมว่าเราคงต้องจบพาร์ทแรกไว้แค่นี้ก่อนเพราะแค่พาร์ทแรกนี่ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วหรือถ้าสั้นก็เดี๋ยวดูอีกทีแต่เดี๋ยวผมจะแคสต่อเลยแล้วกันนะโอเคสำหรับพาร์ทนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในพาร์ทต่อไปจะเป็นdishonored 2หรือจะเป็นคลิปที่เล่นกับเพื่อนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่รู้จะตัดเสร็จตอนไหนโอเคไว้เจอกัน